Laki kawin pulang misalnya nih. Ya kalo. Kaya apa guru? Terimalah guru. Memang kaya apa lagi? Ulun kada rela dimadu guru ai. Ya. Jadi ulun pilih jar ulun, oh abahnya. Pilih aku atau dia. Oh, jar nih. Ya kah? Jadi jar nang abahnya, aku nyata memilih keduanya. Pulang. Mun kaya itu aja bakalah ulun jar biram jar bamadu. Oh, kada wani jua biniannya. Nyata ya kada wani mun sebulan 50 juta laki jurungi. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala alaihi salatu wassalam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun wal muhtaramun, para zuriat-zuriat Rasulullah, para alim ulama, para guru-guru agama di mana pun beliau-beliau berada, wabil khusus yang berhadir bersama-sama kita di acara ini. Ulun mohon maaf tidak bisa menyebutkan nama pian satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim ulun kepada pian-pian barataan. Terima kasih kepada panitia pelaksana Hari Besar Islam peringatan Maulidnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekaligus acara lelang untuk penggalangan dana Masjid Nur Taqwa, Desa Basarang Kiri, Jalan Basarang Kiri, Desa Pangkalan Rekan, yang sudah mengundang ulun untuk bersama-sama berhadir di tempat ini. Mudah-mudahan dengan barakat Guru Jaini tadi, pakoleh hari ini 300 juta. Amin ya rabbal alamin. Apalagi guru nang pian lelang guru selain tapih? Habis itu. Kalau handak bulik baselawar katok aja ya kalau. Terima kasih kepada pembawa acara yang memberikan waktunya kepada ulun. Hadirin hadirat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, mari kita senantiasa mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya kita berada di tempat ini meskipun dalam cuaca ya yang mungkin agak panas lah. Tapi kita yakin dengan barakat kita menghadiri peringatan Maulidnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang kita kerjakan saat ini menjadikan nilai tambah ibadah kepada kita barataan. Mudah-mudahan segala hajat kita barataan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Mudahan nang handak sugih, Allah sugihkan dunia akhirat. Nang mana balum bisi pasangan hidup, baik itu nang bujangan atau balu atau duda, mudah-mudahan lakas dapat pasangan hidup. Yang punya hidup nyaman dikutii. Apa jua pun hajat kita dengan barakat Rasulullah. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sidin, sahabat, karabat, tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Dengan ucapan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita sekarang ini berada di bulan yang, bulan ini istimewa. Istimewanya bukan karena bulannya yang istimewa, bukan. Menjadikan Rabiul Awal ini istimewa karena ada satu kejadian atau peristiwa yang meolah bulan Rabiul Awal ini bulan yang istimewa. Jadi ujar Abuya Said Maliki, Allah yarham, kenapa Rasulullah itu tidak dilahirkan di bulan-bulan yang mulia seperti Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang Dari zaman dahulu sebelum Rasulullah lahir, 4 bulan ini bulan yang mulia oleh orang-orang dahulu. Jadi kada boleh perang saat itu di 4 bulan ini. Tiga yang bergiringan, satu yang terpisah. Zulka'dah, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab. Kemudian Rasulullah mengapa tidak dilahirkan di bulan Ramadan? Bulan yang termasuk bulan mulia, justru dilahirkan di bulan yang saat itu tidak memiliki keistimewaan apa-apa. Jadi jar sidin, justru karena Rasulullah dilahirkan bukan di bulan yang mulia, sehingga tidak ada alasan mengatakan, oh nyata ai Nabi buhan ikam tu, jar Yahudi Nasrani nih, mulia, inya lahir di bulan mulia pang. Jadi kadada alasan untuk mengatakan itu. Rasulullah lahir di bulan Rabiul Awal, bulan yang tidak memiliki keistimewaan apa-apa, tapi jadi mulia, jadi istimewa. Kenapa? Karena Rasulullah lahir di bulan itu. Yang alhamdulillah kita Ahlussunnah wal Jamaah setiap tahun ketika bulan Rabiul Awal kita maadakan akan peringatan lahirnya sidin. Bentuk rasa syukur kita, terima kasih kita kepada Allah yang sudah menghadirkan Rasulullah di alam semesta ini sehingga kita mendapatkan akan cahaya iman dan Islam. Wajar kita gembira. Kemudian kalau kita memperhatikan akan kisah-kisah yang berkenaan dengan Rasulullah ini, setiap orang yang berhubung dengan Rasulullah pasti akan mendapatkan keberkahan dalam hidupnya di dunia, bahkan sampai ke negeri akhirat kelak. Contoh, siapa yang tidak kenal dengan paman dari Rasulullah, yang paman ini tidak diberikan taufik hidayah oleh Allah untuk beriman. Paman Nabi tapi kafir. Tahulah, Bu, siapa, Bu? Paman Nabi tapi kafir. Tahu, Bu? Siapa? Oi, Bu. Parau suaranya pun menyahut lelang tadi nih. Siapa paman Nabi? Nang kada beiman. Ui. Ma ai ih. Jauhnya mulai Banjar kada diheran nih. Siapa yang tahu paman Nabi tapi kada beiman, siapa? Oh, ibu nang bakipas. Siapa paman Nabi nang kada beiman? Hah? Hah? Abu Lahab. Makan lu hintalu penerang hati gin. Hintalu penerang hati. Abu Jahal tuh kada ada hubungan lawan Rasulullah. Abu Lahab paman Nabi tapi kada beiman. Orang itu kada beiman, tetapi karena ada peristiwa yang berhubungan dengan Rasulullah, Allah tetap memberikan keberkahan. Apa Abu Lahab itu setiap hari Senayan, Senin, tidak dihukum, tidak diazab. Karena apa? Sebab ketika Rasulullah lahir, kaul yang sahih itu mengatakan tanggal 12 Rabiul Awal menjelang waktu subuh lahirnya Rasulullah itu. Kaul yang asah, yang paling kuat. Gembiranya Abu Lahab itu semata-mata beisian kamanakan lakian itu aja, Bib ai. Bukan karena ini nabi, kada. Suwaibatul Aslamiyah, budak Abu Lahab, menyampaikan kabar lawan Abu Lahab, "Wahai petuanan, itu nah kamanakan pian lahir. Anaknya almarhum Abdullah." Abah Nabi kan sebelum Rasulullah lahir, 2 bulan masih di kandungan uma sudah meninggal. Jadi yatim, Rasulullah itu yatim. Anak Abdullah, insanak ikam, lahir dan inya laki-laki, jenis kelaminnya tu nah laki-laki. Gembira Abu Lahab ini dengan kelahiran kamanakan laki-laki, itu ja gembiranya. Tapi bentuk gembiranya ada. inya merdekakan Suwaibatul Aslamiyah tadi, budaknya tadi, ikam kumerdekakan, kaina susui kamanakanku tu. Dengan gembiranya inya, meskipun ini orang bahkan termasuk tokoh nang nyata dan jelas memusuhi Rasulullah, sudah kada beiman, memusuhi pulang. Sampai celaan Allah Ta'ala tertulis di Al-Quran, jelas, "Tabbat yada Abi Lahabiw wa tabb." Celaka, ya Allah Ta'ala menyambat lawan Abu Lahab itu karena luar biasa memusuhi Nabi. Mendapatkan keistimewaan tadi karena rasa gembira inya dengan kelahiran Rasulullah. Bentuk gembiranya memerdekakan budaknya. Jadi jar para ulama kita, itu balasan Allah kepada orang nang kada beiman, sudah mendapatkan keberkahan. Apa keberkahannya? Bila hari Sanayan kada disiksa. Bagaimana lagi, bagaimana pula bagi umat Rasulullah yang beriman dengan Allah Ta'ala, beriman dengan Rasulullah, cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah, inya menyambut kegembiraan hatinya ketika bulan Rabiul Awal, gembira hatinya ini bulan kelahiran Rasulullah. Tentu dengan ada bukti jua menyatakan kegembiraan tadi. Sebagaimana yang kita kerjakan di saat ini, walau dalam keadaan bepanas, tetap kita gembira hati, handak mendangarakan kisah Rasulullah, handak mendangarakan bagaimana akhlak Rasulullah. Bagaimana jar ulama balasan bagi umat Rasulullah ini, nang hatinya gembira dengan Rasulullah sebagai nabi, gembira dengan bulan kelahiran Rasulullah, Allah akan memberikan limpahan pahala yang luar biasa banyaknya. Kita yakinakan itu. Dan siapa aja yang ikut andil dalam terlaksananya peringatan Maulid Nabi ini akan mendapatkan keberkahan tersendiri. "Man anfaqa dirhaman fi qiraati maulidin Nabi kana rafiqi fil jannah." Ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, siapa aja dari umat Rasulullah yang menafakahkan hartanya walau sedirham, uang yang kecil jumlahnya, jaka bahasa kita wahini, walau 10.000 menyumbang untuk perayaan Maulid Nabi, kana rafiqi fil jannah, inya kaina di surga bakawan lawan aku. Maksudnya apa? Kada mungkin Sayyidina Abu Bakar Siddiq di surga, sorang di neraka, maulah. Bekawan tu parak lo. Berarti apa? Fadilah amalnya urang nang menafakahkan harta untuk perayaan Maulid Nabi akan masuk surga. Fadilah amal lah. Artinya bulih kabul, bisa jua kada kabul. Tersarah Allah Ta'ala. Jadi jangan sampai memaham fadilah amal menafakahkan harta untuk perayaan Maulid Nabi masuk surga, lalu kada besumbahyangan lagi. Nah, ini kada paham memaham nih. Kita cukup besadakah aja jar, sagan urang Maulid Nabi dijamin masuk surga sudah, biar kada besumbahyangan jar. Luput memaham. Kewajiban itu tidak akan pernah terkalahkan oleh fadilah amal, bahkan ibadah sunnah pun tidak bisa mengalahkan ibadah wajib. Nah, jadi hati-hati jua. Makanya mun kada beilmu, ngalih am kita hidup ini. Bararasa aja, rasanya bujur aja pang. Nah, ngalih mun kaya itu. Cangkal bangun tangah malam, sumbahyang tahajud, sumbahyang taubat, sumbahyang hajat. Jam 4 guring kaujuhan nih. Sekali bangun jam 9.30 pagi. Sumbahyang subuhnya pabila? Umpat lawan Mekah. Nah, ini mun nang bisi TV kabel nih tahu nih. 9.30 tuh subuh di Mekah. 9.30 kita nih. Hadza maghrur, ini orang nang tertipu. Tertipunya kenapa? Ibadah sunnah digawi, kewajiban terlewatakan. Begunalah bangun tangah malam tadi, tidak ada hasilnya. Kenapa? Subuhnya di luar waktu. Amun handak tu sapanjadi jangan baguringan sampai sumbahyang subuh. Tuh, hati-hati, jangan sampai gara-gara ibadah sunnah kewajiban kita tertinggalakan. Nah, kemudian alhamdulillah masyarakat di sini nah, Allah Ta'ala handak membukakan jalan bagi urang-urang sini handak mendapatkan kaina bangunan di surga. Handak kada bisi bangunan di surga, Bu? Handak kada? Amun bangunan di dunia ini, Bu ai, pian banyak bisian, misalnya di laki pian sugih nih leh. Misalnya nih, diolahkannya pian, "Yang," jar nang laki, "aku olahkan ikam sarang walet lah," jar. "Sagan bulanan ikam. Aku olahkan toko lah, Yang lah, sagan bulanan ikam." Bangunan yang di dunia ini sifatnya sementara. Ada kalanya bangunannya tasandaakan kena atau tajual, atau masih banyak duit, kitanya nang mati, sementara jua ngarannya. Tapi ketika bangunan itu ada di surga, sedangkan surga sifatnya, mun kita mengaji tauhid tuh, di antara makhluk yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala kekal, lah, inya nang bersifat baqa, kekal seaslinya tuh hanya Allah Ta'ala sahaja. Nang kekal, nang kadada bapahabisan, kadada kesudahan, kadada akhir, Allah Ta'ala sahaja. Cuma ada makhluk nang Allah kahandaki, ni Allah nang bakahandak. Mun Allah bakahandak, kada kawa apa-apa kita. Allah bakahandak. Rasa kada masuk di akal, Guru ai. Bininya bungas pian kam. Lakiannya mana hirang, mana kada begawi, sakolah gin SD kada tamat. Aduh, itu mah jadi lakinya nang bungas tadi. Kada masuk di akal, Guru ai. Amun kita memaham dengan akal. Mun Allah Ta'ala handak, napa habar? Ayo. Bah, nyata kok pakai pelet sudah, Guru ai. Ah, yakin ulun sudah jar. Han, sangka jahat lawan urang sudah. Munnya Allah Ta'ala handak, kadada nang kawa untuk menegahnya. Jadi surga isinya, penghuninya dikehendaki oleh Allah kekal. Bukan kekal dengan sendirinya. Ini tauhid, ya, nah. Tinggal dikitan kita maulang-ulangi, nah. Nang kekal dengan sendirinya hanya zat Allah Ta'ala, zat wajibul wujud. Itu aja, cuma Allah menghendaki kekal. Nah, bangunan pian nang di surga itu kekal, kada bahancuran. Piannya kada bamatian, penghuni surga sama penghuni neraka tu kada bamatian jua. Kaya apa, Guru, caranya supaya dapat bangunan di surga nih? Man bana masjidan lillah. Nah, jadi nang kita garis bawahi lah, lillah. Banallahu lahu fil jannati mislah. Siapa aja yang membangun masjid karena Allah, maka Allah membangunkan jua lawan inya itu seumpama bangunan yang inya olah di surga kaina bangunan tadi. Perlu digarisbawahi jua hadis ini. Jangan kita paham membangun sebigian. Amun memaham nang kaitu mah sia-sia ai, Guru ai, ulun menyumbang nang 200. Ulun nang manungkari tapih guru tadi berapa payunya, Guru? 400 kah? 400. Kada kawa sebigian bangun masjid ulun. Bukan makna sebigian. Boleh jadi membangun sebigian, maambilnya di mana kita pahamnya mislah, seumpamanya. Artinya napa? Semakin banyak yang kita nafakahkan untuk pembangunan masjid, semakin ganal tu kena bangunan kita, istana kita di surga kena. Nang apa, nungkar lelang, melelang tadi 400 ribu lawan nang nungkar wadai 200, sama aja bisi bangunan di surga, tapi bangunannya beda. Mungkin nang 400 ribu tadi anu ba-AC, nang 200 bakipas angin. Bah, guru nih hanyar aja memadahkan. Apalagi nang pian lelang, guru. Lelang misalnya nih. Biar kada mesti lewat lelang, antar panitia. Apalagi nang kita perlukan masjid nih, panitia, mana panitia? Pun, apalagi Pak Haji, masjid nih perlu apa lagi? Oh, banyak lagi, banyak lagi jar. Ayo, biar kada lewat media lelang. Ya. Jadi mislahu itu menggambarkan, mengartikan bahwa bukan hanya kita membangun seorang, ketika ada, apa namanya tuh, sumbangsih kita, keinginan kita untuk membantu, maka seitulah istana yang akan kita dapat di akhirat kaina. Pian membangun sarang burung walet atau membangun ruko atau maulah tambak lah, amun sekedar handak memperbanyak, menambah harta haja tujuannya nih, rugi pian. Kenapa jadi rugi, guru? Sebab sifatnya harta dunia itu tadi kada belawasan. Ada kalanya hartanya nang meninggalkan kita, hilang, habis, rugi, meninggalkan kita katanya, atau kitanya nang meninggalkan inya. Tambaknya makin bertambah, sarang waletnya makin bertambah, ruko sidin makin berbanyak, Pak Hajinya mati. Apa habar? Apa habar? Ayo. Salah lah guru bisi usaha banyak? Salah amunnya mentok di urusan dunia. Behujung walet, behujung tambak, behujung ruko tadi, tukarakan ka amas. Sagin apa, guru? Disimpan. Kan maksud ulun tu nang salah tu kadada niat handak sagan akhirat. Itu nang salah. Amun banyak bausaha, banyak bisian harta, tapi niat sagan akhirat, bagus sugih nang kaitu. Halo, ini Pak Haji anu nah, panitia Masjid Nur Taqwa. Bilanya kurang semen, belapor lah. Mantap Pak Haji nang kaitu. Assalamualaikum Pak Haji. Ya, waalaikumsalam. Napa? Anu, semen kurang. Tukar ai dulu jar sidin. Bahapal banar Pak Hajinya ini. Maksudnya tu duit sorang keluar. Lah, sugih boleh, bagus bilanya kesugihan tadi kita niatkan untuk akhirat kita. Seperti sudah dicontohkan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bulan ini kita rayakan, kita ingati hari kelahiran sidin. Bagaimana kehidupan sidin? Pian jangan dikira dunia tu kada datang lawan Rasulullah. Rasulullah tu rancak dikirimi, rancak mendapatkan ganimah. Tahu ganimah lah? Ganimah tu harta rampasan perang. Ketika berperang melawan orang kafir, inya kalah, tertinggal onta segala macam tu diambil, dan itu halal bagi orang beriman. Sekali peperangan tu ganimah itu kalau ditotalakan hampir miliaran dapatnya. Tapi pernahkah pian mendangar cerita riwayat Rasulullah hidup nyaman? Pernah lah? Sahabat tu kadang handak menangis melihat ketika Rasulullah bangun dari pembaringan, babakas belakang ni nah lawan palapah kurma. Suah lah kita guring tuh nang di lantai kadada belapik, pernah lah? Di pahumaan rancak ai guru ai. Di rumah pang nyaman. Padahal harta tu ada di kayah Rasulullah. Tapi apa? Dapat, habis bagiakan. Dapat, habis bagiakan. Begitulah Rasulullah. Kada handak ada dunia ini tersimpan di rumah sidin, tersimpan di tangan sidin, di saku sidin. Bahkan kalau pian handak tahu, ketika dalam satu kali sholat, Sayyidina Umar mendangar dengan jelas telinga sidin, ketika Rasul itu berpindah dari satu rukun ke rukun yang lain, ketika i'tidal, bangun dari ruku, kresek-kresek bebunyi di parut sidin. Sujud bebunyi pulang. Khawatir Sayyidina Umar, apa Rasulullah ini kenapa jadi sawat persendian sidin tasilahu kah napakah? Tuntung sumbahyang, batakun Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, ulun mendangar jelas ketika pian berpindah dari satu rukun ke rukun lain, karesek-karesek babunyi di parut pian nih. Garing kah pian, wahai Rasulullah?" Jar Rasulullah, "Wahai Umar," dibuka sidin baju sidin, bejarat kain, isinya napa? Batu. "Kenapa, wahai Rasulullah?" "Aku, Mar ai, 3 hari kada makan sudah." Nabi, pemimpin dunia, dunia ini ampun sidin. Dunia ini betawar Gunung Abil Kubais, mun pian nang umroh tuh ada kalo istana raja. Istana raja di Mekah, parak anu, parak anak kepesaian, ada istana raja situ. Itu Jabal Abil Kubais, gunung. Gunung tu betawar lawan Rasulullah, "Ulun ni nah Rasulullah, siap jadi amas. Asal pian iihakan aja jadi amas ulun, sagan pian. Nyaman dakwah pian, nyaman, sugih banyak duit." Gunung nang betawar jadi amas, kada uyuh mencari amas kita, gunungnya nang betawar jadi amas. "Dak, ya Rasulullah, kada usah. Jangan kada tawari kita." Apa habar? Bisa mah 50 ikung bisi bini kalo. Handak sugih, kenapa handak sugih jar, nyaman banyak bisi bini jar kan. Kada, jar Rasulullah. Betawar, dunia tu nang betawar, sidinnya kada handak. 3 hari, wahai Umar, aku kada makan. Ini menahan, menahan jangan sakit. Sifat batu tu kan dingin. Menahan, ayo. Rasulullah kada mempermasalahkan dunia. Lalu apakah Rasulullah melarang umatnya untuk sugih? Kalau sugih itu mahaur bahasanya lawan ibadah kita, itu nang dilarang oleh Rasulullah. Nang dilarang tu semakin sugih, semakin jauh lawan Allah Ta'ala. Itu nang dilarang. Tapi ketika sugih tadi mendekatkan kita kepada Allah, bagus sugihnya ini. Sayyidina Utsman sugih. Sayyidina Abdurrahman bin Auf sugih, sahabat Rasulullah. Di antara 10 yang dijamin masuk surga, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, urang sugih-sugih nih. Berarti sugih tu kada salah. Bah pang guru, jadi Rasulullah kada handak memilih sugih, kenapa? Pulang nih betakun nih, wajar. Kita handak tahu, kenapa guru? Coba kita pikirakan. Seandainya Rasulullah meambil dunia, meambil jalan sugih, bayangkan umat-umat ni nah, nang kada sugih, kaya apa handak ittiba lawan Rasulullah? Ayo, amun Rasulullah maambil jalan kada maambil dunia, jalan hidup sederhana, nang urang miskin nyaman ittiba lawan Rasulullah. Aku seharian ni kada makan, baik aku puasa. Kenapa jadi puasa? Rasulullah saat bagiliran ke rumah Siti Aisyah mencari makan di pagi hari itu, "Wahai Aisyah, adakah nang dimakan nih?" "Maaf, wahai Rasulullah, kadada nang dimakan." "Amun nang kaitu, aku puasa," jar Nabi. Puasa sunat. Boleh puasa sunat beniat sebelum juhur. Asal jangan makan. Amun imbah katupat Kandangan jam 7, jam 10 umanya makan apa kita? Baru menukar lagi ubahnya iwak, nasi belum masak, aku puasa aja gin. Kada masuk babnya. Ini mulai imsak sampai sebelum juhur, kada makan, kada minum, kada melakukan hal nang membatalkan puasa. Bujur ai kada makan, kada minum, tapi mangutuhi bini. Kada boleh maniat puasa sunat. Aku puasa. Kawa umat ittiba. Amun Rasulullah maambil jalan sugih, kayapa handak ittiba? Seorang miskin, Rasulullah sugih, kayapa handak mengikuti? Kalau dalam keadaan sederhana ini, nang miskin kawa umpat, nang sugih pun kawa umpat. Itu hikmahnya di antaranya. Lawan jua ketika Rasul menyampaikan sifat sabar, jangan cinta lawan dunia. Pas, arti pas tu Rasulullah memilih jalan nang kaitu. Seandainya sidin memilih jalan sugih, bah, nyaman ai bapandir sabar, nyaman ai bapandir syukur, sugih pang pian. Kami ini pang nang apa habar? Nah, kan ada istilahnya tuh celaan. Ini kadada celaan. Apa jua pun yang Rasulullah kerjakan bagus berataan. Nah, ini pentingnya kita, artinya apa? Memaham dan memikirakan bahwa kehidupan ini bukan hanya dunia ini haja. Ulun boy kada manangati pian bila dibari laki simpani duit, simpani, simpani, kawa nukar tunggal dikitan 10 gram amas. Kena 10 gram pulang kan. Setengah bulan 10 gram amas. Setahun berapa? Hah? Hitungi lah kasih berapa? Melembetnya ai. Berapa jadinya? 12, 24, 240 gram. Simpani amas tadi tuh. Amun pian urang nang bijaksana, nang cerdas, amas itu bukan hanya pian niatakan untuk menambah kekayaan, tapi aku bilanya perlu untuk akhirat, amas ni wani aku jual. Bebunyi HP, HP bebunyi, angkat. Waalaikumsalam. Eh, pian kah Cil mamarina di Hulu Sungai? Inggih, kenapa Cil? Anu Luhai, paman ikam anu nah, musibah, masuk rumah sakit. Kebetulan handak operasi. Kebetulan pulang kami kada pakai BPJS. Biayanya 10 juta. Kawa lah Acil minta tolong banar nah. Amas kita 240 gram. Sejuta apa segram ini sejuta. Berarti berapa? 240 juta. Amun kita niat menumpuk-numpuk dunia, maaf banar Cil lah. Pas banar TMB bayar anak sekolah di pondok. Dibunguli dunia tuh. Mamarina dingsanak kuitan sorang, sama lawan kuitan kita. Tapi guru ai, mamarina ni bahari jahat lawan kami. Jadi kami taka besarang sini gara-gara kelakuan sidin nang. Misalnya nih, waktu di Hulu Sungai pulang nih lah. Kawa kada maamalakan sifat pemaaf seperti Rasulullah. Tuhuk dijahati urang Rasulullah tuh. Tapi pang membalas tak? Kada. Rahasianya nah guru, kayapa caranya supaya hati ini lapang ketika urang jahat lawan kita, zalim lawan kita, lajari nah guru. Supaya hati ini lapang, jangan sangkal urang jahat lawan kita. Hati kita lapang, paling kada banar kada membalas barang jahat urang tuh dengan kejahatan. Kayapa guru caranya? Kembali kepada pengajaran masalah ilmu batin. Apa guru? Sebagaimana yang dicontohkan oleh Allahyarham kuitan Abah Guru Sekumpul, Allahyarham Kai Abdul Ghani tuh. Ketika memberikan pengajaran kepada Abah Guru bagaimana menghadapi makhluk, sebuting ja waktu maunjun sidin, non abah sidin maunjun, pakoleh iwak, ya di tangah lurung diambil urang, iwak olahan paunjun diambil urang. Apa pesan abah sidin lawan Abah Guru? Jai, ini pentingnya nah. Mun kawa kita maamalakan ini, nyaman hidup. Apa guru? Jai, ingatakan, lain gawian makhluk. Jadi pang siapa guru? Nah, betakun pulang. Mun lain makhluk menggawi siapa berarti? Siapa? Di dunia nih makhluk kita nih, Khalik Allah Ta'ala. Mun lain makhluk nang mengerjakan, lain makhluk nang menggawi, lain gawian makhluk, berarti gawian Allah Ta'ala. Wani kita, wanikah kita bemamai lawan Allah Ta'ala? Marah tuh wajar, sangit tuh wajar, manusiawi. Ketika kita dizolim urang, nang tadi pian sawat tausir dari Hulu Sungai taka sini begana, nang ngaran roda kehidupan, kada tahu kita. Tapi mampunya kita membalas jahatnya urang lawan kebaikan, akhlak nang luar biasa. Kita mengharapkan balasan Allah Ta'ala. Kada melawani akhlak nang kada baik tuh. Nah, supaya kawa tadi napa? Ingatakan gawian Allah Ta'ala. Gawian Allah Ta'ala. Mun sidin bagagawi, di mana salahnya? Di mana kecewanya kita? Unda handak jua Allah Ta'ala. Inya tu nah babuat jahat lawan nyawa. Nah, hakikatnya unda nang menggarakakan. Jadi di hati lah, handaknya di hati. Dan jangan menjadikan dasar kita untuk membuat jahat lawan urang jua. Ini mah mendangar ilmu tauhid lah, ilmu hakikat, lalu sakahandak maambil baras urang, hanyar mangatam diambil baras urang. Kenapa nyawa ambil baras urang? Gawian Allah Ta'ala nih jar. Nah, kada pintar lah. Bertauhid kada basyariat, ya kah? Nah, jadi maingatakan gawian Allah Ta'ala. Ada dingin hati itu nah, nang malapai hati nang panas gawian sidin. Laki kawin pulang misalnya nih. Ya kalo. Kaya apa guru? Terimalah guru. Memang kaya apa lagi? Ulun kada rela dimadu guru ai. Ya. Jadi ulun pilih jar ulun, oh abahnya. Pilih aku atau dia. Oh, jar nih. Ya kah? Jadi jar nang abahnya, aku nyata memilih keduanya. Kurang. Mun kaya itu aja bakalah ulun jar, biram jar, bamadu. Oh, kada wani jua biniannya. Nyata ya kada wani mun sebulan 50 juta laki njulungi. Rugi melapas. Iya kah? Guru kenapa? Guru buhan bos batu bara tuh guru kada abut bini-bininya tuh nah. Kaya handak abut mun 100 juta sebulan. Ini nang abut rumah tangga ni napa? Biasa bari bini 2 juta, imbah kawin timbul sejuta aja, nyata abut sudah. Nyata bedauran rumah tangga. Nah, guru melajari cara bebini supaya kada hamuk bini ni jar. Artinya minimal banar jangan bekurang napakah bini. Sarah pian mun handak. Ya kah? Emang ulun tuh kasihan bini nang ada, nang bini kita nang ada nih. Kasihannya ya kalo mulai kita hanyar maambil upah mangatam sampai kita bisi pahumaan sorang. Mulai kita maambil upah mamakani tambak urang, inya mangawani kita nih sampai kita bisi tambak sorang. Imbah sugih babini pulang lah pian. Tikarnya pang. Tahu tikar? Apa? Nah, iya purunnya pang. Hah? Masih bagus aja akhlaknya tuh. Tapi guru ai misalnya nih, ulun ni minta maaf bisi anak babinian lawan bini nang ada ni babinian. Lima kali mencoba dah, belum beruntung tarus tulisannya. Artinya binian, binian, binian. Ulun handak jua bisi anak lakian kaya apa guru? Musyawarahkan lawan bini pian. Kan kaya itu, yang kaya apa nah? Aku ni handak jua bisi anak lakian. Ya, sebagai penerus juriat nih. Kena ujar nang bini abahnya ai. Malam ini kita coba sekali lagi lah. Maksudnya bila 9 bulan kena datang lahirnya binian jua, ulun ikhlas dunia akhirat pian mencari bini pulang. Ayo. Kan bijaksana ngarannya kaya itu. Ada alasan. Ya masih kawa diterima lah. Amun nang binian anak ada, lakian anak ada, napa lagi nang dicari? Misalnya nih. Misalnya, anu gue nak mencari nang ya tasigar lah bahasanya. Bang, ngalih am. Ngalih am ya kan. Ngalih am liur kaya ini. Kada kawa lagi diapa-apai dah. Biar segalon banyu guru membari, banyu Habib membari. Dasarnya liur baungan. Ya, apa? Udah kaya titikan liur mat bini nang anum tuh lah titikan liur sidin. Padahal 75 umur kai ini sudah. Cuma sugih. Cuma liur bagus ini pang pulang nih. Lawas mati bini sidin tuh, lawas mati sudah. Meninggal tuh lawas. 30 kali mahaul dah, berarti 30 tahun yang lalu ya. Cuma kenapa kada wani kawin? Anak menangati, nah ini anak pulang kada bijaksana nih. Pian baik bilanya kawin lah maanum kami nih. Pian jangan lagi mengiau kami anak. Oh, ai jarang kuitan. Bahapal banar nang ini. Ikam seminggu haja tapisah lawan bini bilang menggangsing jar sidin. Aku 30 tahun kadada kawan hidup sudah. Kawan guring kadada. Mun pian handak jua kawin kami memilihakan kena. Kuitan sorang umur 75, mencariakan nang 65. Bini nang 65, bukan mahina orang tuha kada lah. Jadi jar abah pian, manang terlalunya ikam. Baik kada usah ikam kawinakan aku. Malam aku batukan kuhul-kuhul. Mamamu meriap dingin. Tuha. Mana melawan? Babang bah. Ini pikirnya nang anum lah itu nah. Artinya tuh kan sigar apa aku nih walau kada mengumpuli panjanak barang tarang di sini. Amun umur 35 bini kai, kai 75 bini 35, ayo. Kaya apa kada baanum sidin. Bibai seumur hidup kada suah beselawar lepes. Imbah kawin lawan balu nang umur 35, uma kai ka Duta Mall gini kan aku nak mancari salawar lipis nak ai. Takana bini nang gaul basalawar lepes kai. Seumur hidup kada suah basalawar lepes. Baju kaos ke dalam pulang, mengkrokodil bae orang sugih, banyak bisi pahumaan nukar baju krokodil, baju kaosnya. Baanum tuh pang sidin, nah ada mas, maksudnya tuh gelora, nah semangat hidup, ya kan? Mau jua baparfum sidin tuh, no. Amun nang umur 65 tadi bini sidin uma bau minyak angin, minyak urut, nah itu mah keadaannya dah. Ini bukan menghinakan nang tuha kan, nah. Cuma ulun tuh, ini nang anum-anum jangan tetawa-tawa, pian munnya tuha sama aja kena kaya itu. Nyaman ai tetawa waktu anum kena mun tuha sama tuh. Nang lawan kacang tuh model kaya berambangan. Kada lagi memakan, belumu-lumu, bulikan pulang. Giginya kadada. Ayo, Pak. Apa nang diikut? Gigi kadada. Nyaman ai tetawa lagi anum, kaina mun tuha pian marasakan tuh. Kadang kita ni lah kesulisihan. Lambatnya kai ini bejalan dalam hati aja pang ya kok. Lambatnya bejalan kai ini. Handak dibalap kalau katulahan ya kan. Nyaman nih, seorang anum kaina mun usia nang kaya itu sama nang kaya itu jua. Hah? Nah, jadi apa maksud ulun ini, jangan sampai dunia ini membunguli kita. Silahkan mencari kekayaan dunia, dan itu tidak dilarang selama tidak meninggalkan kewajiban dan tidak menipu akan diri kita, menipu yang meolah kita semakin sugih, semakin jauh lawan Allah Ta'ala. Jangan sampai dibunguli dunia. Silahkan punya dunia, gunakan dunia ini sebagai bekal sangu kita di akhirat kaina. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tempat behuma, jaka orang bahasa sini. Nang hasil pahumaannya kaina negeri akhirat. Pian nang nungkar lelangan tadi nih, hakikatnya behuma pian. 200 ribu, mana ada wadai 200 ribu, 300 ribu, mana ada tapih guru 400. Misalnya nih lah, semerek nang sama misalnya nih. Tapi kenapa wani ngeluarkan duit banyak? Niatan aku sebuting nih. Nurut takwa nih nah, supaya lakas tuntung. Supaya apa? Nyaman orang beribadah. Nah, orang pintar tuh menggunakan dunia untuk akhirat. Jadi mudah-mudahan dengan sedikit mauizah hasanah ini kita kawa menteladani paling kada sifat Rasulullah pemaaf, sifat Rasulullah kasih sayang, kemudian di hati kita tanamkan, aku menggawi dunia ini untuk sanguku di akhirat kena, dengan menjadikan dunia sebagai bekal kita, yaitu dengan jalan menafakahkan sebahagian rezeki yang Allah berikan lawan kita untuk jalan yang diridhoi Allah, membangun masjid kah, musala kah, majlis taklim kah, panti asuhan kah, pondok pesantren kah, atau membantu orang lain. Mudah-mudahan kita berataan, zuriat kita, ahlul bait kita dijadikan Allah sebagai umat Rasulullah yang bujur mencintai Rasulullah dan Rasulullah membalas cinta kita. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta ridho, minta halal dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.